Jijik. Hidungnya diginiin keluar semut bako. Oh, jadinya adanya mau kerja di sini. Iya, mau kerja. Iya. Katanya gajinya tuh gede. Jadi kita pengen kerja di tempat Biasanya Bapak. kerja di mana tadinya sebelum di sini? Sebelum di sini tuh saya udah kerja di pokoknya di tempat-tempat lain. Oh. Saya udah jadi babysitter. Iya. Bapak ini Iya. Bapak Hansip Iya ya? iya. Oh. Silakan Sehat, duduk. Pak. Silakan duduk. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Jadi begini, saya mau cerita. Kamu pindah. Oh, iya, Papi jangan marah-marah mulu deh. Ih. Ini lagi ngurusin orang Udah, ya budeg. udah, ya udah. Bapaknya waktu meninggal sakit apa bapaknya Pak Bolot waktu sakitnya? Oh, lu nggak bisa. Itu orang tua perempuan saya dulu, emak saya dulu. Oh, yang meninggal awalnya ibu dulu. Belakangan bapak saya. Aduh, ribet banget ngomong dah. Oh, Jadi yang pertama meninggal itu ibunya berarti. Sakitnya sakit apa? Ya alhamdulillah sih udah pada berangkat haji dua tiga. Ngopi mau nggak? Boleh tuh. Nih jadi singkat cerita saya mau laporan kepada Bapak Malihan. Iya, bagus. Mas soal apa? Ah, begigi. Begini. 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 Ya, gimana? Diri enak aja kayaknya dengan diri ngomong deh. Dengan diri. Jadi kayaknya enak ngobrolnya. Kalau duduk kayaknya Gimana? Oh, Gimana, Pak? Biar lancar. Oh, diri. Jadi begini. Iya. Pada waktu itu saya sedang berada di ini namanya di pos ronda. Oh iya, di pos Hansip. Pos ronda. Iya, ronda kayak apa kayak ronda. Terus. Saya di pos ronda datang si Opi. Opi mah supir saya. Yang komisan. Iya, Opi itu namanya. Dia supir saya. Si Opi nih mah. Iya. Orangnya rambutnya agak pirang kan? Itu Opi, supir saya. Rambutnya rada ini. Opi. Terus gimana ngomongnya bagaimana? Opi itu ngomongnya bagaimana? Lama-lama gua bisa turun berok nih. Coba jawab. Waduh. Hat. Kata Opi. Dia bukan gua lagi tiduran nih. Datang si Opi. Manggil. Hat. Berarti si Opi yang manggil lu. Yang manggil si Opi. Ada apa? Bentar ya, ada yang kabel telanjang nggak? Loh. Ada apa, Pi? Kata lu. Ya kan kadang dipanggil, Hat. Gitu. Ya terus lu nyaut, ada apa, Pi? Lu berarti lu yang nyaut begitu. Lah kan gua kata ada apa, Pi? Apaan gua bilang begitu? Terus? Dia bilang, Pak Mali dan istrinya mencari Pembantu. Bukan. Loh, kok si Opi bukan? Nyuruhnya pembantu. Mencari pembantu rumah Mata tangga. biji lu. Pembantu rumah tangga. Wah, cakep-cakep banget. Ya. Pembantunya. Dapat 2-0, saya suruh makan dulu dah. Sekarang gini dah, suruh ke sini. Suruh ke sini sekarang. Saya mau lihat bagus apa kagak kerjanya. Gitu deh. Oh gitu. Iya. Makan lu belum bayar? Nanti saya bayar. Bayar. Ya udah ini. Ya masa segini. Yang bagus ya tapi ya, Lah, yang keren Makannya ya. makan apa, Pelbi? Makan nasi di mana-mana 100. Udah Papi nggak apa-apa. Makannya banyak banget. Makannya. Ya tapi sampai 300 begitu, lo kebanyakan makannya. Ya, bangatan banyak monyong. Ngomong. Kurang nggak? Iya. Masih kurang? Dua lagi dah, dua lagi. Dua lagi. Nah. Ya, Nah, oke. Iya, betul. Cukup. Itu betul. Udah suruh kemari cepetan si Opinya. Oh, nggak bisa. Kan dia nyari kerjaan. Pembantunya di mana adanya? Oh, mendingan suruh kemari aja. Mata lu, ah. Hah? Kalau emang nanti ada pembantu dua, berarti kan kamu tambah ringan kerjanya. Lu coba gua. Saya mau kerja. Eh, Bang Opi harusnya cari ART bukan bawa cabe-cabean. Ini cabe-cabean. ART. Masa Cuma cabe-cabean? saya Ini sih bukan cabe kayaknya, kantong sayur. Ini saya ART ngambil di puncak. Sini sini sini. Jauh banget. Maksudnya puncak Saya ngambil di puncak. Lu dapat dari mana ini? Dari puncak. Rumahnya di gunung. Bini lu, mulut lu buta apa, Pi? Nih, Ah, masa? Sekarang Saya lupa kumur-kumur makan bangke. Sekarang bini gua, lu ajak masuk. Bu, kompor kayaknya nyala. Gua mau ngobrol sama dia. Oh gitu. Lu ada duit nggak? Enggak ada. Nggak ada. Ntar aja kalian dah ya. Iya. Bilang gimana? Bilang gimana? Kuping lu mana sih, Pi? Nggak bilangnya gimana bilangnya? Bu, kompor nyala gitu. Oh, iya. Bini gua masuk, gua. Oh iya, sip, sip. Ya. Kompor nyala. Kompornya, saya aja belum pernah ke rumahnya. Gimana kompornya? Ternyata bolot ada dua dah. Bu, Kenapa? kompor nyala belum dimatiin. Oh ya udah, Bang Opi tolong matiin ya. Jijik. Hidungnya diginiin keluar semut bako. Oh jadinya ada yang mau kerja di sini. Iya mau kerja, Iya. katanya gajinya tuh gede. Jadi kita pengen kerja di tempat Biasanya Bapak. kerja di mana tadinya sebelum di sini? Sebelum di sini tuh saya udah kerja di pokoknya di tempat-tempat lain. Oh. Saya udah jadi babysitter. Iya. Iya, saya mandiin bayi, mandiin bapaknya juga bisa. Kalau ini Kalau saya sih saya nggak punya skill apa-apa. Saya paling cuma bisa ya mijitin. Mijit bikin bisa. nyaman. Mijit bisa. Iya, bisa. Pinter bener. Tapi kayak gini mah. Kayak gini mah. Iya, biasa jadi pembantu punya suami nggak? saya alhamdulillah baru cerai sih. Biarin, lu ambil itu, gua ambil ini nggak apa-apa. Bapak ambekan orangnya. Ambekan lu Ambek gede. Saya lagi ngobrol sama bini bapak soal gaji. Iya, katanya Tenang mau naik aja, ini kan gajinya. urusan gue yang gaji kan gua. Jadi baru aja bercerai sama suami. Iya, baru cerai. Ini pipinya ada apa tuh? Udah, sekarang ini pembantu dua-duanya. Kasihan, terima aja Bu ya Bu. Iya, iya. Ya sayang. Terima aja ya. Terima Terima aja. gimana sih, Papi? Ini belum ketahuan bisa kerja atau enggak. Ya kita lihat aja nanti kalau dia nggak bisa. Kita udah banyak, Bu. Tuh, Banyak apa? Banyak tadi. Coba pijitin dulu, Bang Opi. Pijit dulu. Pijit, Pi. Pengen lihat pijitannya. Dia mau mijit. Ya jangan di sini di dalam. Jangan dong mijit di sini. Jadi saya pijit yang mana ini, Bu? Pak? Ini dulu. Pijit. Pijit Coba dulu. aja, aja, aja. Saya dulu nih yang pinter mijit nih. Betulin ke mejanya dulu, ih. Ya, benar. Bentar, ditutup dulu. Belum dipijit udah gumoh. Minta ini kita minta upah. Ah, minta upah buat Tuh kan apa? belum apa-apa udah upah. Enggak. Ini Mami enggak mau. bawain ART. Mami enggak ridho ngeluarin uang. Apaan ini? Sini. Bisa gitu doang juga. Aduh, Mami Tenang, bisa tenang. kali. Bapak manggil doang duitnya kagak. Lu kerja sama gua kan udah lama. Iya. Pada waktu bu pulang bulan kemarin kan ngerasa nggak minjem duit gope? Pak tenang maaf ya. Ada laler. Mami tuh takut papi marah kalau Mami jujur sama papi. Lah soalnya apa tuh? Marah kenapa? Kamu kan istri aku. Mana mungkin aku marah kepadamu. Beneran papi nggak marah? Jangan ditarik, udah lengket. Enggak dong, enggak. Orang namanya suami istri nggak boleh marah-marahan. Apabila ada kesalahan, kekurangan, bicara secara kekeluargaan. Papi, uang Mami hilang. Ah, main-main nih. Iya hilang papi, Mami juga nggak ngerti. Padahal kemarin Mami taruh di sebelah sini. Terus? Lihat, nonton, lihat, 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 lihat. Terus? Pas dilihat nggak ada. Sebelumnya hilang ada. Ya ada lah papi. Ya berarti nggak hilang dong.